Učimo se angleščina. Tema lekcije: kopalnica. A toilet. Straniščna školjka. A toilet seat. Straniščna deska. Toilet paper. Toaletni papir. A toilet paper holder. Držalo za toaletni papir. A sink. Umivalnik. A faucet. Pipa. A shower. Tuš. A shower head. Glava tuša. A bathtub. Kat. A bidet. Bajd. A bathroom mirror. Kopalniško ogledalo. A bathroom cabinet. Kopalniška omarica. A bathroom shelf. Kopalniška polica. A towel rack. Držalo za brisače. A towel hook. Kavelj za brisačo. A shower curtain. Zavesa za tuš. A bath mat. Kopalniška preproga. A towel. Brisača. A bath towel. Kopalna brisača. A hand towel. Brisača za roke. A washcloth. Umivalna krpa. A bathrobe. Kopalni plašč. Soap. Milo. Hand soap. Milo za roke. A soap dispenser. Dozirnik mila. A soap dish. Posodica za milo. A toothbrush. Zobna ščetka. Toothpaste. Zobna pasta. A toothbrush holder. Držalo za zobne ščetke. A toothbrush cup. Lonček za zobno ščetko. Shampoo. Šampon. Conditioner. Balzam. Body wash.
Gel za tuširanje. A bath sponge. Kopalna goba. A hairdryer. Sušilnik za lase. A toilet paper holder. Toothpaste. A shower head. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna.com ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.